Nonywomete, omokungu onywomete, gaki nonya naye nkonyuoma, nkonyuoma naye nkore ekenyoro. Ee nywome, nywome bogirango, nywome bobasi, nywome bomachoge, nywome nyaribari, nywome bogetutu, nywome bonchari, naende ng'ende chiaye nainche konywoma. Abakungu abwo mbaye ngocha koba abange, tinkoba buna aba nonya na abana nimanye ase bare. Omonto akogechete ng'a monto otanywometi seito. Abwo nabanto tokoroka asidi ana nini? Ana sababu. Omanyete chingaki nchire oro naborie William Ruto, omanyete togokwana aye nomoibi na kera egento. Gakombuna simba ekero mokondoka inche omoibi, inki aye otakoboreria obopresident naye obe omoibi? Omanyete he is making sense, mokondoka omoibi everywhere, oyo okondoka rende nere takobua chikura ache aibe. Ii. Egento ntagete gotebia abanto baminto neke, mwang'ete ekura ase obonge mono. Eraundi eye engencho mbangete ebinto. Tiga amang'ana y'ogosera. Amagenderero nkobaorokia inde iga iga make igo, ekiagera kende nkeiyo ndanyare gochorwa onye tindakuna obogima bw'abanto.